Күндү үөрэнээччилэр, учууталлар, бу нэдиэлэ хааланыытыгар понедельникка ахсынньы биир күнүгэр биһи биир дойдулаахпыт Кузьма Васильевич Гаврилов 108 сааһын туолбута. Кузьма Васильевич Гаврилов кимин туһун биһиги уже бары билэбит. Кини саха маннайгы кэпсээнин суруйбут суруйааччы. Аҕыйах хонугунан 80 сааһын Бэлиэтээри турар Холбос диэн республикабыт улахан тэрилтээтин салайааччыта уонна тэрийээччитэ, Саха Республикатын биир биллиилээх эрдэтээҥи салайааччыта уонна сырдатааччыта. Ол гынан баран кинини биһиги билбиппит баара-суоҕа 8 сыл буолла. Оруобуна 8 сыла өттүгэр ахсынньыга бу биһи оскуолабытыгар, биһи олорор көргөргүтүгэр бу турар мин турар сыанабар Кузьма Васильевич Гаврилов туһунан аан бастаан истибиппит. Кини кыыһа Мария Кузьмична Гаврилова кэлэн, Бүтэйдээххэ эһи маннык биир дойдулааххыт, дойдулаах киһилээххит, ону билиэхтээххит, чиэстиэхтээххит диэн этэн кэпсээн барбыт этэ. Ахсынньыга 90 сыллаах этэ. 93 сыллаахха оскуолабыт 100 сыллаах юбилейыгар Мария Кузьмична Гаврилова эмиэ кыыһын үлэһэн, оскуолабыт юбилейын көрсө Кузьма Иванович Гаврилов туһунан кинигэ тахсыбыта. Ол кинигэ кэлэн тарханан билигин биһиги бүтэйдээхтик хас биирдии ыал аайы баар. Ону ааҕаммыт дьэ биһи үчүгэйдик кини кимин, тугун, хайдах үлэлээбитин хамсаабытын үчүгэйдик билэбит. Оскуолабыт 100 сыллаах юбилейыгар Саха Республикатын президенэ Михаил Ефимович Николаев оскуолабытыгар Кузьма Иванович Гаврилов аатын иҥэрбитэ. Ити хайы-үйэҕэ 5 сыл буолла. 1994 сыллаахха Мария Кузьмина Гаврилова аҕатын үйэтитэр сыалтан аҕатын аатынан бастакы бириэмийэни олохтообута. Бастакы бириэмийэ лауреатынан Аргунов Павел диэн бу Артур Анатольевич быраата, билигин Саха государственнай университетыгар үрдүкү курска үөрэнэр студент ылбыта лауреаты. 1995 сыллаахха дьэ Гаврилов 105 сылыгар биһиги бүтэйдээхтэр дьэ бэйэбит сүүрэммит көтөммүт кини юбилейин манна үрдээх үрдүк таһымҥа улуус таһымыгар ыыппыппыт. Гавриловтар олорбут дьиэлэригэр үөрэҕирии музейа аһыллыбыта ити юбилейынан сибээстээн. Уонна 95 сыллаахха киниэхэ анаан научно-практическай конференция ыытыллыбыта. Гаврилов саха оҕолорун программатын киллэриллибитэ. Ити киллэриитин биһиги итиспиппит диэхэ наада туруорсаммыт. Уонна 95 сыллаахха бу Гаврилов суруйааччы этэ диэммит биһиги бүтэйдээхпитигэр айар түмсүү эмиэ 3 сыл буолла. Уонна оҕо пресс-центра тэриллибитэ эмиэ итинэн сибээстээн этэ 3 сыл буолла. Онтон ылата 3 сыл устата 96, 97, 98 сылларга бу быйыл үгэс буолан Гаврилов төрөөбүт күннэригэр нэдиэлэ ыытылла турар. Онон быйылгы нэдиэлэбитин түмүктүүр биэчэрин саҕалыырбытынан ааҕары көҥүллээ. Быйылгы Гаврилов литературнай нэдиэлэтэ биир уратылаах. Ол курдук кини төрөппүт кыыһа, кини аҕатын аатын өссө күүскэ ааттата сылдьар саха дьахталларыттан бастакы академик, географическай наука доктора Мария Кузьмична Гаврилова бу 2 хонугунан 7 чыһылаҕа 70 сааһын туолар Дьокуускайга бэлиэтиэхтээх. Оннон анар биһиги быйылгы нэдиэлэбит уонна биһи оскуолабытыгар учууталлаабыт саха эмиэ биир биллэр суруйааччыта, биир дойдулаахпыт Иннокентий Михайлович Сосин эмиэ биир чыһылаҕа оруобуна Гаврилов төрөөбүт күнүгэр 70 сааһын эмиэ туолла. Бу кинилэргэ бу икки биллиилээх дьоммутугар быйыл литературнай биэчэр ананар. Онон билигин тылы Мария Кузьмина Гаврилова туһунан иһирэх тылы этэригэр тылы көрдөйүөххэйин оскуола директора Анатолий Ильич Аргуновтар. Билигин эппиттэрин курдук Мария Кузьмична Гаврилова биһи оскуолалаатын Кузьма Васильевич Гаврилов кыыһа билигин баарынан соҕотох кыыс диэххэ наада. Кини 1928 сыллаахха ахсынньы ый 7 күнүгэр Якутскай куоракка төрөөбүтэ. Онон кини билигин дойдутунан төрөөбүт сиринэн Якутскайга ааҕылар. Аҕата сэттэ сыл үөрэнэн Дьокуускай куоракка Үтэйдээх оскуолатын бүтэрэн баран киирэн сэттэ ылырыйааны училищены үөрэнэн бүтэрэр. Ол бүтэрэн баран Тойгуну үөрэнэн бүтэрбитин кэнниттэн куоракка били дьадаҥы буолан баайдар оҕолоро бары соҕуруу үлэлии барбыттарын кэнниттэн кинини дьадаҥы ыал оҕото буолан бары условията кыаҕа суох буолан Дьокуускайга үлэлии хаалар. Ол үлэлии хаалан баран кинитэ 927 аллаахха Намтан төрүттээх Советскай партия оскуолаҕа үөрэнэ киирбит эдэркээн Мария Федоровна Харитонова Охлопкова диэн кыыстыын холбоһоллор, үрдээн үчүгэйдэр ыал буолаллар. Ити нөҥүө сылыгар 1920 сылаах эппитим курдук кинилэр бастакы оҕолорун Мария диэн кыыстарын Муся диэн ааттааннар Билиҥҥи Мария Кузьмична Гаврилова тиийэ сэттэ чыылай Якутскай куоракка төрүүр. Киниттэн балтараа сыл балыс уол оҕо төрүүр. Ол уол аата монголлуу ааттаабыттар Мэргэн диэн. Мэргэн диэн бөрүбүөттээтэххэ сахалыы этэр буоллахха бу сытыы-хотуу, үчүгэй булчут, сылбырха киһи буолуо диэннэр бэйэлэрэ оннук ыра санаанан эдэр дьон быһыытынан Мэргэн диэн ааттаабыт оҕолоро баара оҕо хомуйуох иһин балтараа сааһын туолар туолбат сылдьан ыалдьан өлөн хаалар. Кузьма Гаврилов кэргэнэ холбоһоругар биир уол оҕолоох кэлбитэ. Ол уол оҕото дьэ быстахтык диэхлаана биир кэмин буолла баар буолуо эбитэ буолуо сүүрбэччэ сааһыгар Эмискэ бултаанан ыалдьан, оччотооҕу хараҥа үйэҕэ үчүгэй быраас иһин да суох буолан буолуо, 20 саар өлө аалар. Онон дьэ бу Мария Кузьминична бэйэтин дьиэ кэргэттэригэр соҕотох кыыс буолан хаалар. Ону ити аатын этэринэн кинилэр бастакы кыыстарын Мария диэн, Муся диэн ааттыыллар. Ийэтин аатынан. Ити кэнниттэн дьэ Мария Кузьминична бу Якутскайга балаччайын уһуннук олороллор. Аҕата соҕуруу үлэлии барыар диэри иккис оскуоланы туйгуну үөрэнэн бүтэрэр. Онон кини билигин үөрэммит оскуолатынан ыйыттахха даҕаны этээччи мин второй оскуоланы үөрэнэн бүтэрбитим диэн. Кыра эрдэҕиттэн наһаа дьоҕурдаах, үөрэххэ дьулуурдаах, сүрдээх сып-сытыы кыысчаан тип второй оскуоланы Наар туйгун сыанан бүтэрэн баран Москваҕа Москваҕа Удача университекка Ломоносов университекка диэн МГУ диэн ааттыыбыт. Онно географическай факультекка туттарса ситиилээхтик туттарса киирэн ону онно үөрэнэр. Кини кини үөрэҕи бүтэрэр, эмиэ туйгундук бүтэрэр. Ити бириэмэҕэ аҕата эрэпиэссийэнэн 39 сыллаах эрэпиэссийэ түбэһэн 39 сыллаахха Москва куоракка ытыллар. Онон дьэ били тулаайах хаалбыт кыысчаан үөрэнэригэр да өйдөөх ыарахаттары көстөр. Ону бэйэтин бэйэтэ биирдэ манна кэпсээбит буолуохтаах, баҕар өйдөөбөтөххүт буолуо кыра этигит. Онно дьэ үөрэххэ да киирэригэр үөрэнэ да сырыттаҕына кыһыл көмүс диплому да ыларыгар кини репрессиялэммит киһи оҕото, норуот өстөөх оҕото буоларынан сүрдээх элбэх эрэйи уу көрбүтэ. Ол эрээри кини уһулуччу өйдөөх талааннаах буолан итини барытын туораан бу биһи бүгүн кини аатын киэн туттан үрдүктүк тутан ааттыы олоробут. Дьиҥинэн бүтэрэ 1994 сыллаахха диэри Якутскайга ирбэт тоҥу үөтэ институкка кафедра сэбиэдиссэйинэн үлэлиир. Уонна бу үлэтигэр сылдьан кини 1960 сыллаахха аан бастаан наука организациятын аатын көмүскүүр. Онтон 1915 сыллаахха кини дьүккүөрдээх үлэтэ киниэхэ географическай наука доктора диэн бу Сибииргэ уонна сахаларга бастакы соҕотох докторскай диссертация география география уобалаһыгар биһиги сахалар киэн туттар дьахтары Мария Кузьмична буолар. Мария Кузьмична өйдөөн эһик Киһиэхэ киирэн кэллэххэ суруйа олорор буолар. Буквально наһаа холтаан эмиэ сылдьыбытым. Опять-таки суруйа олорор. Мин сэттэ чаастаах киһи икки приемҥа ырыттым. Кини соҕотоҕун бэйэтэ суруйбут монографията сэттэ. Ити сүрдээх элбэх халыҥ монографиялар. Уонна биэс монографияны атын учуонайдарыттан холбуу суруйбут. 170 тахса научнай үлэ ити биллэр үлэлэри ааҕыллаллар, кыра үлэни ааҕааччылар уох научнай үлэлэрдээх. Уонна кини ити утумнаах үлэтинии билиҥҥи климат уонна континеҥҥа ирбэт тоҥ диэн 1985 сыллаахха наһаа улахан киэҥ хабааннаах үлэтинии киниэхэ СССР географическай наукаларын обществоларын Литка аатынан мэтээлин киниэхэ соҕотох киниэхэ эрэ туттараллар. Бу мэтээл аан дойдуга саамай улаханнык сыаналар биир Россия улахан наҕараадатынан биллэр. Аны кини бу кэнники сылларга үрдүк үөрэх заведениеларыгар Россия туттуллар климат холуодук региона земли диэн улахан учебнай пособиены уруйда. Ол учебнай пособиены билигин устудьуоннар үрдүкү үөрэххэ үөрэнэ сылдьаллар. Кини 1911 сыллаахха Россия естественнэй наукаларын академиятын кыһыл көмүс мэдээлинэн эмиэ наҕараадаланан турар. Ол омос көрдөөх итик даҕаны наҕараадата сүҥкэннэр, улахаттар. Кини английскай тылы олус үчүгэйдик билэр. Ол иһин кинини билигин омук сирдэригэр, холобура, Канадаҕа даҕаны, Индияҕа даҕаны, Китайга, Япония даҕаны наалаах түгэн кэллэр эрэ, оннооҕор Америка холбоһуктаах штаттарыгар Нью-Йорк университетыгар кытта английскай да тылынан нууччалыы даҕаны бэйэтин докладтарын ааҕар кыахтаах. Ол иһин кини аан дойдуга биллэр улахан бөдөҥ учуонай быһыытынан биһиги кинини билигин сыаналыахтаахпыт. Холбоһуктаах нация тэрилтэригэр киирэр улахан биир үлэ уруллубут эбит. Аан дойдуну өрүтүү бу климатын барыта холбоот, онно буоллаҕына Мария Кузьминецта көрдөһөннөр глобальное изменение климата и его последствия диэн бу холбоһуктаах нация тэрилтэригэр киирэр отчуот үлэтин биир отделын кини суруйан киллэрбит. Онон этиэхпитин сөп, Мария Кузьминична бу аан дойдуга биллэр улахан учуонай буоларын эмиэ ити кэрэһэлиир. Мария Кузьминична общественнай эмиэ активнайдык кыттар. Ол курдук кини Саҕалаатын университетын профессора, сыллата аайы география факультетыгар приемнай комиссия сылдьар. Кини билигин үс кандидаты бэлэмнээтэ уонна биир докторы бэлэмнээтэ. Бу бүгүҥҥү күҥҥэ Мария Кузьминична икки кандидаты бэлэмнээн бу 1999 сылга ол дьонноро эмиэ Кайтаатскай баалларын толордохтуна Кайтаат аатын ылыахтаахтар. Мария Кузьминична Саха сирин наукалар академиятын главнай учуонай секретаря диэн дуоһунаска билигин олорор. Ону сэргэ бэйэтэ уруккаттан үлэлээбит Ирбэт тоҥ үөрэтэр институкка эмиэ сотрудник быһыытынан күнүн аҥарын онно баран үлэлээн кэлэр. Кини атыттар курдук наһаа элбэх сыала улахан холобура орден ордена суох буоллар бэйэ диэхтээхпит кини сэмэйэ бэрт буолан үлэтин үчүгэйдик сыаналанар курдук биэс Советскай Союз эрдэххэ биэс Советскай Союз мэдээлинэн наҕараадаламмыт, икки төгүл Саха Сибиряков диэн президиумун грамотатын наҕараадаламмыт уонна дьэ үтүө аата диэн Россия уонна Саха сирин наукаларын үтүөлээх үлэтин аатын сүгэр. Мария Кузьминична төһө да 70 сааһын бу күннэргэ туоллар, үлэтин үгэнигэр сылдьатыахха наада, биһиги киэн туттар наһаа сэмэй, наһаа үлэһит, биир дойдулаахпытыгар Мария Кузьминичнаҕа бу үтүө түгэнинэн сибээстээн үлэтигэр салгыы ситиһиилэри тус олоҕор дьолу-соргуну баҕарыаҕын. Уонна кини аатыттан кини эйиэхэ ыыппыт нөргү илдьигин эйиэхэ тиэхпин баарабын, тула сылдьарыгар аатын үйэтитиигэр үлэтэ орто оскуолатын сыаналыыбын, ону эн бу туһалаах бириэмэ тиэрдэ диэн Владимир эйиэхэ ити өссө тиэрдиэхтээтим. Онон дьэ, мин киниэхэ ити үтүө баҕаны кытта Мария Кузьминична Гаврилова биһиги оскуолабытыгар сибээстэспит ити төһө да аҕыйах сыл буоллар, ааспыт сылга алта хаһыакка кэскилгэ бэйэтэ бэйэтэ хаччыттан сурутуу оҥорбута, ону кыра кылаастарбытыла сылдьаллар уонна сыллата аайы Кузьма Лукин Гаврилов аатынан стипендия лауреатын лауреаттары бэйэтин харчынан көмө стипендиятын олохтообутун туттартарар. Бүгүҥҥү күҥҥэ мин ол сордох эмиэ толоруохпун наада. Биһиги музейбыт линиятынан быйылгы дьылга Республика типография бэлэмнэтэммит Дневник Кудьуоса Гаврилова диэн улахан альбом бэлэмнээтибит. Аны мантан уонна бу истипиэдьийэ оҕолор Кудьуоса Гаврилова аатынан бу дневниккэ үйэ саас туора киирэллэр, онно кини хаартыскалар уонна бу свидетельстволар онно сыһыарыллан иһиэхтээх. Уопсай сүбэлэһии бэрээдэгинэн быйылгы дьыллаах Кузьма Гаврилов аатынан бириэмийэ лауреатынан буолар свидетельство Решение педсовета ученице 11 П класса Петровой Калерии Артемовне присуждается стипендия имени Кудрявцева Гаврилова за высокие показатели в учебе в размере 150 рублей. Директор школы Аргунов. Бу Мария Ильинична, бэйэтин красивый Колумбия хачытын бу карьерия туттаратын көҥүллэр. Свидетельство присуждается ученице 9 класса Аргуновой Наталье Анатольевне и присуждается стипендия имени Кудрявцева Гаврилова за высокие показатели учеба в размере 150 рублей. Директор школы Аргунов. Эмиэ Наташава туттарарбыт көҥүллэр. Бу биир бириэмэлээх сылга биир оҕоҕо Петрицова Мария Кузьминична төһө биэрдинэн туттарыллар. Артуран той баһааста балтын киэнин тиэрдэр эппиэри сүгэн тураҥҥын ыларга көрдөһөбүн. Онон кэлэр да лауреаттар, стипендиаттар баар буолуохтара. Уонна оттон өскөтүн транспорт табыллаҕына биһиги мин нэһилиэк делегациятыгар киирсэммин бу күннэргэ Мария Кузьминичнаны 70 саам туолар үбүлүөйүн эҕэрдэлии куоракка киирэн тахсыахтаахпыт. Оччоҕуна эһээ аатыттан эҕэрдэни тиэрдиэҕим. Нэдиэлэ устата хоһооҥҥо куонкурус уонна литературнай бүтэйдээх уонна Саха уруйааччылара диэн литературнай викторина буолла. Ол түмүктэрин жюри таһаарда. Сибилигин орто кылаастарга, ол аата бэһис кылаастан ахсыс кылааска дылы хоһоон конкурсун түмүгүн иһитиннэрэргэ тыл бэриллэр саха тылын уонна литературатын учууталыгар Лыткина Анастасия Егоровна. Сөп, биһиги бу литературнай нэдиэлэбитигэр оҕолор сүрдээх активнайдык кытыннылар. Элбэх оҕо хоһоон суруйуутугар бэйэтин холонон көрдө. Онон биһиги дьэ ортоку туохха бу группаҕа кыттыбыт оҕолортон саамай бастыҥ хоһоонунан аахтыбыт Афанасьева Света хоһоонун. Алтыс Б кылаас. Пожалуйста, Света. Өссө уруккуттан эмиэ биһиэхэ хоһоон суруйуутугар уолаттар активнай кыттыыны ылаллар. Манна уолаттартан активнай кыттыыны ылбыт Попов Гриша сэттис кылаас үөрэнээччитэ иккис миэстэни ылла. Сөп. Өссө эмиэ сэттис кылаас үөрэнээччитэ Федоров Ваня үһүс миэстэни ылла. Мин эбэм диэн хоһоонугар. Хоһооҥҥо өссө активнайдык кыттыбыт уонна бу бастакы иккис үһүс миэстэлэргэ кыранан хапсыбакка хаалбыт оҕолорго биһиги бүгүҥҥү бүтэйдээх кулууп түмсүү чилиэннэрэ бэйэлэрэ спонсордаатылар. Ону бу спонсорствонан мин Маргарита Маргарита Дмитриевна Неустроева бирииһин туттарабын Новгородова Ланаҕа. Сахаяна Назароваҕа. Уонна бэһис кылаастар быйыл ортоку звеноҕа тахсаннар бастаан хоһоон конкурсугар кытыннылар. Онно кылааһыттан соҕотоҕун кыттыбыт Стручкова Ленаҕа эмиэ бу бэйэбит кыракый бириистин туттарабыт Анастасия Егоровна бирииһин. Уонна Яковлев Андрейга сэттис кылаас үөрэнээччитигэр Сидорова Сергеева Саргылана Сайына бирииһин туттарабыт. Яковлев Андрейга. Инникитин даҕаны оҕолор активнайдык кыттаргытыгар ыҥырабыт. Аны үөһэ кылаас оҕолоругар түмүк таҕыста хоһоон суруйуутугар, ону билиһиннэриэҕэ уонна наҕараада туттарыаҕа саха учуутала Надежда Ивановна Тарабукина. Таргачемия хоһооҥҥо куонкурус таҕыста. Элбэх мөккүөр кэнниттэн Петрова Каляҕа бастакы миэстэни анаатыбыт. Иккис миэстэни ылла эмиэ онус Б кылаас үөрэнээччитэ Таня Стручкова. Үһүс миэстэни ылла тохсус кылаас үөрэнээччитэ Иванна Федорова. Эмиэ спонсорствонан бу биһирэбил бириистэр диэн курдукка Анатолий Никитич бирииһин анаата Федорова Лизаҕа 11 А кылаастан Анастасия Егоровна бирииһин анаата Назаров Гришаҕа. Түмсүү чилиэнэ Константин Беляев бэйэтин бирииһин анаата Степанова Нинаҕа. Бары хоһоон суруйбут оҕолорго махтанабыт уонна маннык литературнай конкурстар өссө да буолуохтара. Онно барыгытын, бука барыгытын дьэ кыттаргытыгар ыҥырабыт. Бүтэйдэ уонна саха суруйааччылара диэн литературнай викторина сүүрбэччэ боппуруостаах мин балачча ыарахан диэн сыаналаабыт. Ол эрээри оҕолор, үчүгэй оҕолор, үчүгэйдик билэр оҕолор ыарырҕаппатахтар. 10 оҕо кытынна барыта. 10 оҕо кытынна. Бу викторинаны биһиги Эркээйи хаһыакка бэчээттэммит улуус үрдүнэн ыытаары сылдьабыт. Ону бүгүҥҥү бүтэйдээх айар түмсүү бириис туруоран биир бүтэйдээхпитигэр саха суруйааччылара туох сыһыаннаахтарын улуус дьоно төһө билэллэрин билиэхпитин баҕарабыт. Оттон биһи оҕолорбут киэҥ билиилэрин көрдөрдүлэр. Бу 10 оҕоттон биэһэн биир баал ылан бастакы миэстэни ылла 11 кылаас үөрэнээччитэ Кириллин Слава. Кириллин Славаҕа бэйэтин үлэтэ киирбит, оройуонна тахсыбыт брошюра уонна почетнай грамотанан наҕараадаланна. Славаттан үс баалынан хаалан 4,9 бааллаах тохсус кылаас үөрэнээччитэ Васильева Женя иккис миэстэни ылла. Тормозун сүрбэтигэр олорор. Үһүс миэстэ ананна 4,5 бааллаах Федорова Иванова тохсус кылаас үөрэнээччитэ. Вера Тимофеевна спонсордаабыт кинигэтинэн аҕалла. Биэчэрбитин салгыы ыытабыт. Аны иккис чааһыгар киирэбит. Иккис чааһа диэн биһиги оскуолабытыгар учууталлаабыт Иннокентий Михайлович Сосин суруйааччы, саха суруйааччыта Майаҕа үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахпыт. 70 сааһын туолла, эмиэ ахсынньы биир күнүгэр. Эркээйи бу сибиэһэй нүөмэригэр балаһанаммыт этэ. Онно билигин биһиги куонкурус ыытыахпыт иннинэ Никита Михайлович Сосин туһунан кылгас бэлиэтээһиннэри оҥорору көрдөһүөххэйин оскуола библиотекатыттан Анна Ивановнаттан. Пожалуйста, Анна Ивановна. Үтүө дьоро киэһэнэн күндү оҕолор, төрөппүттэр уонна учууталлар. Бу күннэргэ биһиги Сахабыт Республикатыгар биллэр ытык кырдьаҕаспыт, Россия суруйааччыларын сойуун чилиэнэ, журналист, поэт, оҕо суруйааччыта Иннокентий Михайлович Сосин 70 сааһын бэлиэтиир. Саха дьонун сэһэнигэр киирбит ырыатыгар ылламмыт Суола үрэҕэ үгүс суруйааччылар дойдулара. Суола эбэ ыраах тоҕорумтуйан көстөр ыраас сирэйдээх үрдүк бырааннарын кэрискэллэринэн сураҕырар мантан силис мутук тардан тахсыбыттара эбээт биһиги тапталлаах поэттарбыт суруйааччыларбыт Степан Тимофеев, Рафаэл Баҕатаевскай, Дмитрий Таас, Константин Сосин, Василий Скрябин Идэрги. Дьэ маннык үтүө кэннээх дойдуга 1928 сыллааха төрөөбүтэ эбээт биһиги юбилярбыт күндү киһибит Иннокентий Михайлович Сосин. Фронтовик суруйааччы биһиги оскуолабыт выпускнига Степан Тимофеев Суолаҕа, Евстрафий Апросимов Суолан кыыһа, Иннокентий Сосин үчүгэй суолабыт диэн бэртээхэй хоһооннор айбыттара. Онтон икки кэнники хоһоонноругар үрдээх үчүгэй нарын иэйиилээх мелодияны суруйбуттара Тамара Апросимова, Анатолий Чахов. Сынньана сытарбар чыычаахтар, чугаспар чугудаара дайаллар, эгэлгэ минньигэс тылынан эриэккэс ырыаны тардаллар. Үчүгэй, үчүгэй суолабыт, үчүгэй төрөөбүт суолабыт. Манна бэртээхэй хоһоону суруйбут Иннокентий Михайлович Сосин бүгүн биһиги ортобутугар, биһиги улууспутугар, биһиги республикабыт үрдүнэн 70 сааһын үөрэ-көтө, үлэтин үгэнүгэр бэлиэтиир. Бары билэбит, бары билэрбит курдук, Иннокентий Михайлович Сосин бастаан Суолаҕа, онтон Табаҕаҕа, онтон салгыы Майа орто оскуолатыгар үөрэнэн бүтэрбитэ. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларыттан бу биһиги оҕолорбут курдук эргин хаһыаттарыгар, литературнай биэчэрдэргэ уонна литературнай куруһуокка дьарыктанан, кэлин онтубутун тэнитэн, манны бэртээхэй оҕо суруйааччыта буолбута саарбаҕа суох. Кини ханнык баҕарар үлэҕэ, ханнык баҕарар киһини көҕүлүүр аҕа табаарыстаах буолар. Ол курдук кини бэйэтин нарын билин ахтыытыгар аһарар, кини бэйэтин дьоннорун. Ол курдук Иннокентий Романович Захаров Майаҕастыырабы уонна биһиги биир дойдулаахтарбытын Роман Иванович Брызгаловы, Андрей Николаевич Анисимовы. Онтон салгыы кини Дьокуускайга Пединститут саха тылын отделениетыгар киирэн үөрэнэр. Ол үөрэҕин бүтэрэн, кэлин кини Москва куоракка ССКП комитетин иһинэн үрдүкү партийнай оскуолаҕа журналистика отделениетыгар үөрэнэ киирэр уонна ситиһиилээхтик үөрэнэн бүтэрэн кэлэн, бу биһиги холкуостарбытыгар райкомол секретаринэн, холкуостарга биригэдьииринэн үлэлээбитэ. Ол үлэлээн кини бу биһиги бүгүн саха норуота уоһуттан түһэрбэт биригэдьиир Марыына диэн бэртээхэй ырыатын айбыта. Ол ырыата хас биирдии киһиэхэ оччолорго сүрдээх үчүгэй дириҥ иэйиилээх ырыаны тута хабаттардан ыланнар, бу биһиги эбэлэрбит, эһэлэрбит, эһиги ийэлэргит, аҕаларгыт ыллаан аай кэлбит ырыалара. Итиннэ этэн тураммыт биһиги бу Рафаэл Баҕатаайыскай ахтыытыгар бу биир дойдулааҕын Иннокентий Михайлович Сосин туһунан 60 сааһыгар сүрдээх элбэх бэртээхэй Ырыабытын көрдөрөбүт. Ырыаны туспа үс киһи сыаналыаҕа, хоһоону үс киһи сыаналыаҕа. Дьэ, хоһоонтон саҕалыыбыт. Хоһоон конкурсун жюритин председателэ Константин Прокопьевич Беляев уонна чилиэннэрэ Саргылана Викторовна Сергеева, Сыркина уонна Саргылана Викторовна Сергеева. Дьэ жюри оннун булла, конкурспутун саҕалыыбыт. Ону маннык гынабыт. Ким кылаас салайааччылара эбэтэр кылааһы уох, кылаас салайааччыта уох була кылаас представителлэрэ Чопчаарар тыла, сүүрүккэ сүүрүк сипсийэр тыла, этиҥҥэ этиҥ эрчимнээх тыла, илгэлээх истиҥ. ийэ тыл буолар. Иннокентий Михайлович Сосин лирик поэт быһыытынан биллэр. Кини хоһооннорун билиҥҥэ диэри сыанаттан түспэккэ ааҕаллар. Бүгүн эһиги болҕомтоҕутугар Иннокентий Сосин хоһооннорун конкурса. Сатаан этиллибэт истиҥэ, нарына, саргылаах олох далбара оҕо барахсан саҥата. Сыанаҕа ыҥырабыт саамай кырачаан кыттааччыбытын Анюта Яковлеваны, иккис кылаас. Тус илин, тус илин, тускулу тутуһан, тус илин, тус илин күммүтүн көрсүһэн, сүүрэбин, көтөбүн, үөрэбин, күүрэбин, бит-битий битийэн, испиттэн итийэн, тип-тиҥий-тиҥийэн, тиҥилэх тибийэн, сүүрэбин, көтөбүн, үөрэбин, күүрэбин, көй салгын сүүрүгэ көтөҕөн тоһуйан, үлүскэн үөрүүгэ үтүөҕэ угуйан, сүүрэбин, көтөбүн, үөрэбин, күүрэбин, Эдэр хаан уһуктан, эт быччыҥ быыппастан, өй-санаа аһыллан, бартар бар ыраатан, сүүрэбин, көтөбүн, үөрэбин, күүрэбин. Чуораан тыаһыттан чуор, күөрэгэй ырыатыттан күндү, оҕо эйэҕэс саҥата. Ааҕар үһүс кылаас сүрүнээччитэ Вася Сутаков, Чурапчы Чараҥа. Чурапчы Чараҥа, Иннокентий Сосин. Чурапчы Чараҥа чыычааҕа үгүһүн көстөр күөх халлаана күндээрэн үрдүгүн кыталык кэриэтэ кыргыттар ыллыыллар Чараҥым эйгэтэ күөгэйэн иһийэр. Намылхай ырыаны намыын тыал арыаллыыр, сайаҕас санааны салгылаан кынаттыыр. Күөх тумул налыйан күөл үрдүн өҥөйөр, сыһыыттан салгыйан сэбирдэх сипсийэр. Чурапчы тараҥа чыычааҕа үгүһүн көстөр күөх халлаана күндээрэн үрдүгүн. Дьиҥ аайы айаарар буоллун, дьолу үөрүүнү толордун, оҕо барахсан саҥата. Үчүгэй суолабыт, ааҕар Маша Новгородова, бэһис кылаас. Сарсыарда таһырдьа тахсарбар сардаҥа кыымынан ыспахтыыр, үлэбэр тиэтэйэн барарбар үрүйэ үрдүгэр кууспахтыыр. Үчүгэй үчүгэй суолабыт, үчүгэй төрөөбүт суолабыт. От От охсон тиритэн эрдэххэ, оргууйдук тыалынан илгийэр, утатан умайан истэххэ, угуттан уутугар сойутар. Үчүгэй үчүгэй суолабыт, үчүгэй төрөөбүт суолабыт. Салгыммыт толору издиирин мыраантан мүөт сыта дыргыйар, сылайбыт быыһыгын билбиттии күөх көбүөр кырсыгар ыҥырар. Үчүгэй үчүгэй суолабыт, үчүгэй төрөөбүт суолабыт. Кыыс оҕо кэрэ куолаһа чугдаардын өрүүтүн мэлдьитин, кыыс оҕо кэрэ иэйиитэ долгуттун дьон-сэргэ сүрэҕин. Чурапчы Чараҥа ааҕар алтыс А кылаас үөрэнээччитэ Сахая Назарова. Чурапчы Чараҥа, Чурапчы Чараҥа чыычааҕа үгүһүн көстөр күөх халлаана күндээрэн күндээрэн көрүлээн Кыталык кэриэтэ кыргыттар ыллыыллар, чараҥым эйгэтэ күөгэйэн иһийэр, намылхай ырыаны намыын тыал арыаллыыр, сайаҕас санааны саргылаан кынаттыыр. Дьиҥнээх ырыа диэн тугуй? Ырыа сүрэх төлөнө, ырыа санаа көҥүлэ, Дьол дуу, сор дуу оонньуута, хаарыаннаах харах уута, ырыа сүрэх кыланыыта, ырыа туохтан үөскүүрүй, ырыа үөскүүр үөрүүттэн, биитэр ааспат абаттан, биитэр өлөр мөккүөртэн, биитэр улуу тапталтан, кулаттарыы муҥуттан. Ырыа тоҕо үөскүүрүй, дьон сүрэҕэр тапталы, дуолан дохсун санааны, дьолу күнү чаҕылы ырыа үөскүүр ылланаары. Тус хоту, тус хоту мин дойдум, тус хоту, тус хоту мин дьолум. Алтыс А кылааһын үөрэнээччилэрэ Лия Беляева, Аня, Аля Татаринова толорууларыгар тус хоту. итии истиҥ Биһиэхэ анаабыт тылларын Галя Стручкова алтыс дакылаат үөрэнээччитэ махтана саныыбын. Лэгиэнтий Сусин махтана саныыбын. Аҕыйах саастаахпар, аччыгый эрдэхпэр, тулаайах хаалбыппар, тумаҥҥа муммуппар, сайаҕас санаанан санаабын салайбыт мин дойдум дьонугар махтана саныыбын. Кыһалҕа кыттыһар кыргыһыы дьылыгар күүс-көмө салҕаабыт мин дойдум дьонугар. Уончалаах уончабын туолбуппар үлэҕэ кыттарбар айаным суолугар аталбын уурарбар сүбэнэн-аманан сүргэбин көтөхпүт мин дойдум дьонугар махтана саныыбын. Үөрэххэ аттаран үөһэҕэ талаһар үтүөкээн кэмнэрбэр үөрүүлээх күннэрбэр көтөргө дайарга кынаппын куурдубут мин дойдум дьонугар махтана саныыбын. Ыры кутуллар ис сүрэхтэн санаарҕабылы биитэр үөрүүнү хоһуйан, киһи сүрэҕэр күүс кэҥэн, сатарыйа тур сыллар тухары Алтыс Б кылаас үөрэнээччитэ Саша Борисов толоруутугар махтал буоллун. Уол оҕо барахсан саҥата сатарыыр, дьон-сэргэ дууһатын иинэн абылыыр. Саша Игнатович сэттис кылаас уһуктуу ырыата. Үлэ күнэ, үөрүү күнэ, күүтэр миигин эйигин, санаа күүрэр, быччыҥ түллэ, сүүрэн-көтөн эрчилин, биир, икки, үс, хамсаныахха, сэрээккэлээн ыстанан, салгын ыраас ыймахтаахха сайа тыынан астынан, тымыр аайы сүүргүрдүн, сарсыардааҥҥы тыын салгын, өйүҥ-санааҥ өрө күүрдүн уһуктубут ырыанан. Биһигини дохсун уолбут ойор оонньуур эрчимээр, олох кэрэ олоруохпут охтон уолбат үлэнэн, биир икки үс хамсаныахха сэрээккэлээн ыстанан, салгын ыраас ыймахтыахха сайа тыынан астынан. Кырдьык даҕаны киһи дууһалыын тартарар кэрэ да дойдута тус хоту. Ол иһин даҕаны биллиилээх суруйааччы байбыт сөбүлээтэҕэ тус хотуну. Ол да иһин биһиги оҕолорбут сөбүлээтэхтэрэ бу ырыаны. Сыанаҕа ыҥырабыт сэттис кылаас үөрэнээччитин Аля Слепцованы тус хоту. Ытыра сулааххын, кэрэҕин, күндүгүн, суолабыт барахсан, сүрэхпэр чугаскын. Марианна Стручкова, үчүгэй суолабыт ахсыс класс. Сарсыарда таһырдьа тахсарбар сардана кыымынан ыспахтыыр, үлэбэр тиэтэйэн барарбар үрүйэрдигэр куспахтыыр. Үчүгэй, үчүгэй суолабыт, үчүгэй төрөөбүт суолабыт. От охсон тиритэн эрдэххэ оргууйдук тылынан илгийэр, утатан умайан истэххэ угуттаан уутунан илгийэр. Үчүгэй, үчүгэй суолабыт, үчүгэй төрөөбүт суолабыт. Салгыммын тобура издиирдии, мыраантан мүт сыдыргыйар, сылайбыт быһыыбын билбиттии күөх көбүөр кырсыгар ыҥырар. Үчүгэй, үчүгэй суолабыт, үчүгэй төрөөбүт суолабыт. Тус хоту тулуурдаах сонордьут дьонуттан мин манна эһиэхэ эҕэрдэ аҕаллым. Сахалыы ырыабар уруйу-айхалы. Истиҥ Сережа Лыткин толорутугар тус хоту. Таптал уйата. Күн курдук килбиктик, ый курдук ыраастык, кыыс оҕо барахсан эн кэрэ тыллааххын. Ака Попова, Мичээрдэр. Чап-чараас ылбаҕай мичээрдэр, чап-чаҕыл чаҕылхай мичээрдэр, сып-сырдык сыдьаайар мичээрдэр, сып-сылаас сайаҕас мичээрдэр, мичээрдэр сандаарар кустуктар, мэҥэ күн күлүмэ сулустар, мичээрдэр туус маҥан туллуктар, саҥа хаар сарыала сырдыктар, мичээрдэр сайаҕас саҥастар, мичээрдэр эйэҕэс илиилэр, мичээрдэр маанылаах балыстар, мичээрдэр үөрүнэн дьүөгэлэр, мичээрдэр кыталык курдуктар, манньытар абылыыр күүстээхтэр, мичээрдэр сибэкки курдуктар, минньитэр кыыс кэрэ имнээхтэр, аһаҕас дууһалаах мичээрдэр, арылхай харахтаах мичээрдэр, аалай уот уостардаах мичээрдэр, амарах санаалаах мичээрдэр, эргиччи үөрүүнү үрдэтэн, эһиги мичээриҥ мичээрдэр, иһирэх сүрэҕи эрдитэн, иинэ мичиҥ мичээрдэр. Уус Алдан улууһун аатырар Мүрү эбэ хотунун туһунан Иннокентий Сосин дууһалыын тартаран дириҥ лирическэй иилээх «Мүрү-мүрү барахсан» диэн хоһоонун айбыта. Сыанаҕа ыҥырабыт онус кылаастар кыргыттар ансаамбылларын. Кэпсиэҕим эһиэхэ бар дьонум, ааҕыаҕым эһиэхэ хоһоону, поэт кынаттаах тылларын, кини өлбөт-сүппэт санаатын. Сергей Назаров, 11 класс, уол оҕо табаҕа. Табаҕа саха түөрт талааһын биир кэрэ талыыта, төһө тоһуйар иирэ күөх талаҕа, киэҥ алаас кырдала эбиэс нүөл налыыта, уол оҕо табаҕа, бухатыыр табаҕа, уйгулаах олохтоох сайдыылаах табаҕа, бар дьонуҥ ыччатыҥ үрдүккэ дьулуһар, быйылыт олоҕун үлэнэн оҥостор. Дараҕай үгэттэн төрүттээх удьуорун, өбүгэҥ үйэтин эн бүгүн өйдүү көр. Сыгына мырбайбыт оругуу ох саатын, сулустаах охторо сытарын көрдүү көр. Мин өйбөр охсуллар ол номох дойдута, бу ытык тумул баттара баатыра, көнчөһүт биистэрин кыайбыты дуоһута. Күн илгэ ыһыаҕын өбүгэ ыспыта, Бэрт Маайа кыыс хотун дьоһуннаах аатыгар, бэл диэтэр Манчаары ыалдьыттаан ааспатах, кыыс дьахтар кэрэтин өйдөөтүн туһугар, уодатын санаатын уоскутан ылбатах, өбүгэ үгэһэ өрүүтүн өйдөнөр, өрөгөй үөрүүтэ дьол күнэ түстэнэр, үчүгэй өй-санаа мэлдьитин өйөнөр, үтүөкээн дойдута тапталлаах табаҕа. Сири барахсан мүөттээх сыта дыргыйан, таалы саһыл сыһыыта, Саха сирин талыыта, 11 Б кылаас олоруутугар мөрү-мөрү барахсан. Иннокентий Михайлович суостун ыралара күн бүгүҥҥэ диэри уостан түһэриллибэккэ ыллана сатарыы тураллар. Ол курдук дьон сүрэҕэр өрүүтүн нарын иэйиини уһугуннара туруохтара. Бүттүлэр толору таһыма арааһынай бэйэ түгүртүгү курдук. Ону билигин чаҕайах мүнүүтэнэн жюри түмүгү таһаарыы оҕо тарҕаһыман Билигин аҕыйах мүнүүтэнэн жюри түмүгүн таһаарыа. Үһү буоламмыт саналаатыбыт уонна да түмүкпүтүн этэбит. Маҥнайгы кылаастан бэһис кылааска диэри биир группа оҥордубут уонна дьэ маннык түмүгү таһаардыбыт. Бастакы миэстэни Анаатыбыт иккис кылаас үөрэнээччитигэр Яковлева Анютаҕа. Уонна бэйэбит бириискэ туттарабыт. Иккис миэстэнэн аатыбыт соҕотох бу группаҕа Путуолга Сутаков Васяҕа үһүс А кылаас үөрэнээччитигэр. Уонна үһүс миэстэнэн аатыбыт бэһис кылаас үөрэнээччитэ Новгородова Машаҕа. Улахан кылаастарга ахсыс, алтыс кылаастан 11 кылааска диэри. Бастакы миэстэнэн аатыбыт ахсыс кылаас үөрэнээччитэ Стручкова Марианнаҕа. Иккис миэстэ. Иккис миэстэ ананар. Онус кылаас үөрэнээччитэ Попова Агаҕа. Уонна үһүс бириистээх миэстэни анаатыбыт Стручкова Галяҕа алтыс Б кылаас үөрэнээччитэ. кэнникигэ дикцияҕа элбэхтик үлэлиэххэ наада. Дикцияҕыт ааҕаргытыгар конкурска ааҕа кэлбит дьон быһыытынан Ону үчүгэйдик иннигитин конкурска хоһооҥҥо бэлэмнэнэр буоллаххытына, дикциялээхтик ааҕарга кыһаллыахха наада. Ону иннигитин учуоттанаргытыгар баҕарабыт. Ырыаҕа ырыаҕа конкурска жюри көрдө уонна уопсай туон баал таһараммыт уопсайа аҕыс аҕыс нүөмэр баарыттан 41 баалынан эрэллээхтик бастаата Аля Слепцова. Грамота уонна уонна приз. Сразу биллэр элбэхтик ыллыы сылдьыбыт иһин сылдьыбыт киһигэнэ. Иккис миэстэҕэ таҕыста Саша Борисов бу манна Саша Борисов. Үс миэстэҕэ таҕыстылар. Икки оҕолор Лия Беляева уонна Аня Татаринова. Тугу маҥнайгы тахсаллар, ол да буоллар иһин икки манна хөлүгэн грамоталар бааллар. Уонна маны поощрительный бириистэр бааллар. Поощрительный бириистэргэ Сережа Лыткин. Так, икки поощрительный бириис хор. 11 класс. 11 класс. Манан бүтэр. Конкурса түмүктэнэр. Дежурнай кылаастар бугалаабыт.